Nobody, nobody but you. Nobody, nobody but you. Na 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 na. Ulit. Bakit? Andre. Lagyan mo talaga yun. Ah, sige, sige, bilis. Hindi magagawa sa paano talaga yan. Anong sisili natin pa? Tapos na naman ako. Okay. 1, 2, 3, go. Nobody, nobody but you. Nobody, nobody but you. Na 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 na. Nobody, nobody, nobody. Oh, siguro sabi kita na hand practice. Lagi ba sariling step? Ano tayo dito sa head? Yung kay Labong. Yung kay Labong. Say me to the head. Yung sa showtime. Gilbert! Gilbert! Make your own step na lang. Ganon. Make your own. Yung tugtog, hindi pa rin namin hindi nga namin. Head! Yeah, yeah. Ano na lang na step natin? Kasi ano Parang ganun yun. diba? Ganon yan. Ilang ganon? Dalawa. Kasi focus lang. Okay. Okay, practice tayo. Last na ba to? Tatlong ano na? Slowly. Dalawa. Tapos ganyan. Ganon, diba? Tapos ganon. Hindi, sige lang. Tama? Sige lang. Tama ba, Jomen? Sige. Okay, 1, 2. Basta sabay-sabay kayo. Baka magsabay. Sabay-sabay. Ulit. Pwede, slow motion na lang tayo. Okay, 1, 2, 3, go. Hindi, ganito kasi siya makakatulog. Ganito ganito. Sige, sige. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4. Ulit. Si Andre. Easy ka lang. Nagano pa rin yung iba doon, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10. Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ulit si Kuya. Kuya Adrian at si Andre yun. Si Ana. Ganito. Kanan. Okay, sige. 1, 2, 3, go. 1, 2, Ulit. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Di na alam yung gagawin. Tama naman, diba? Dalawang ulit lang. Okay, ulit. Last na to. Promise. Game na kami awa. Ano ba nabunot nyo? Take it to the hill. Ay. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ulit. Pagkaya natin. Kahit sundin mo lang, Andre. Okay lang yun. Sige, 1, 2, 3, 5, 1, 2, Ulit. Sige, Adrian. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. Tapos na. Oy, dalawang ulit. Binago nyo na nga yung step eh. Dalawang ikot yun. Ulit namin. O, gawin yung tatlo. 1, 2, 3, 4, 5, Ganyan ba katagal yung ano nun, chorus nun? Ang utak niya. Kasi
slow motion nga eh. O, tapos na. Oy, saan yung clue? Gilbert! Yung clue, tapos na kami. Pwede mo nga. Ano ba yan? Slow motion ka kasi kami. Wala na, mamalik ka. May mali.